Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Dua Barguri Press Club en Perangki Amai Kangni Lakhain ko retrok Dua Barguri constituency ke parlo Dulamara along Dua Barguri Press Club en Amithang Asai Hemalong Perangki Amai Kangni po Bangso Perangki Amai Kangni Nangkok Alam Teke Kedamtang March 24 2024 Aningwe Karlitang Roel Sonrong Hang Apan Pang Tek Tek Thetum Apran Armu Tekang Detpu Aberta Longsi Dua Barguri Press Club Perang Ketum Ajo Apor Dunlo Lapen Berta Ribdunlo Bang Sohut Radapan Perang Ke Karju Paduponlo La Sohut Karbi Anglong Autonomous Council EM Serjarong Par Perang Ke Atumapan Ing Cham Ari Potar Lopu Kipudun Lapen Aputar Lokawe A Perang Ke Pusi Kipudun Ajok Dua Barguri Press Club en Ke Ning Duklo Lapen Perang Ke Atum Ke Klem Kedam Kachepadukalong La Son Kipudun Ke Dia Nang Chuhangwek Nang Jipusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Serjarong Parapan Dua Barguri Press Club en Sodak Pen Pachinipon Lapen Karbi Anglong Aradatu Mathadam Tha Karlitang Roel Sonrong Hangapan Pang Tek Tek Thetum Apran Armudetpu Ko Ana Hokma Radapan Kapachini Jiapan Berta Kapangdak Jiapan Si Perang Ketum Berta Ribdunlo Sitame Non Ke Reporter Ing Champusi Kipudun Thurong Ke Chokche Lapen Perang Ke Atumapan Dianang Chuhangwek Nangchi Lapen Karbi Anglong Along Kedo An Press Club Lapen Reporter Klembang Do Anapan Tami Nang Cherabdu Nang Chipusi Kachuning Ri Padupon Dua Barguri Pen Edverson Kro Report Karbi Anglong News Channel Karam Karbi Anglong Radwan Apram si Natum Katobe Nitum News Kelang Lapen Biotak Lang Banara Pantuhan Karam Pajero Lapen Nitum Dua Barguri Press Club Katobe Dak President Secretary Lapen Katobe Member Do An Pini Kaching Room Labang so alam the nangatung berat atung klardak dan cinangji labang so alam the than the prang atung han dua baru press lapen kalau berjerit lo kadong pasti kenang so ini company tong sikot pen presmet kita nangkok mate herang kiamai kita nangkok alam the kelah hello kedam tang tarik krep li ingkorap lian we halo bang so no we Golakha district lapen Assam lo Golakha district lapen Karbi Anglong labang so chu hoing lo Halo bang so tim long itong kaditang ruero hangapan bajiner ke paporan pana pranan mudet lo asila bang so na pen itong pantong sekot pen birta nga pali kan jok itong duar bawi press club itong pen ka to kawi itong mekhang hem chi open dun lo labang so itong pen itong adak news en lo lasi labang so news en bomo hot athe kala dak ka to kawi ara patali itong kunat pen sikita kunat pen sikiban lapen kopi koson lakla daklam ka chini ban sin itong news en lo lasila pusono hot itong news en bomo utara dan itong logo pen ke tondo labang so ke tong huna bang ke hala he masor bang ka chiu lok lo eta me la pudong bang ke ka pre ka puriya tung lo arong asor lo la pen hapuda rong asor lo amasya rong asor pan sia lo hem pen kwan por se ke barma kwan se ke damala dipya ka chini pani tumar dipolo labang so kar jo ho je logo bang dipya hala he masor ang purichit mane ra tung chi nai pura la he masor lo pura tung chi nai gi oposni tum da logo pen ne paklan ko la so por ho labang so lo ni tum phan komen nang ipidundo ake hai Surjorong Par alang li ke midigeriam no Karbi Anglong Tamas Konsiro kasi lang li nito tumapane puja lang li jong betwe ke jong ta reporter atum ke aputa lo kabe lapen reporter in cham usni tumapane ke pu las labang sola mga atum Karbi Anglong mara tum tanang atum montita labang sola mesen ma hengodak mani tumapane ke puju mesen ma junudak ma nang atum rat tum leng sai no sita mini tum kachinia teng ko tekar Ili tum de la pugali reporter pulang te India long ke doan reporter kan si reporter pulo asalang li reporter majak kong la kanang tum rat ta chini lo 4 pillar la bang solam te nang tum kato be chini lo asala personi tum apana kipu bang ini tum ninduk pi ni tum doar bawe press club de la pugali lo ni tum media tum an reporter tum an bang ninduk pi la persona posti nili tum pen sodak pen ke pa chini ake hai Surjorong Par EM Midigeriam alang li pani tum jasmet itong ipu bangla no alang li aling penos tame alang li je ame khan rar panalang li chipu birwek nang je lapen reporter ono phan lake alang li chipu birwek nang je atheke reporter tum ke aphan incham lapen aputa lo kave punitum nani puta lo kave program itum da popusi klem ko lapen itum aphan kato we chini ni tum yong si
news claim nang bade ko an se por hinangi ko an se ni tum kan si claim ji la pen ko na se ni tum chari nang la ka to ko ni tum long ta me do asini tum ta ke do pas ni tum da ke claim no jo se ni tum hala ka chiru ve phani tum ka arju pota lai tum dai ta ta cho ako arju je dai no isi ba ka ni nang ya he ma sor chini ji mate roero hang ke dam kunna ka do ko be bite ga hem sor chini ji ara ahum ka pe hem tum ke chini de ke kita ni tum arju je dai ni tum ani duk do ni tum chini aso pasi ni tum ning duk lo asi pini tum duar bawe press club pen alang le phan chudingri lo cardinal autonomous constituency dr turam long hang stame alang le tim alang le tum phan alang le chipare tha la pen than tha la pen pachini tha la bang so bang ni tum cardinal media dat la lo all india media phan sarang le reporter phan sarang le ke jong pasi alang le dia chu hang wek nang ji la sing ni tum ke chudingri lo APHLC Ratchari Asong Atumpen Mass Joining Lapen 6 Schedule Awareness Program Kapaman Pon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang Constituency ke parlo Langhan Patu Aklamalong Therepojik lo Nipai Inkora Troxiani Rongkhang Constituency Bitung Rengthama Constituency Lapen Dongkamukam Town APHLC Committee Atumpen Pater Piponsi 6 Schedule Awareness Lapen Mass Joining Ajaime Kapaman Pon. Non Lok Sabha kilik nang kileji aphan arni do o elo labangso apora hut Karbi Anglong arlo setame Ratchari Asong atum do kokke sang kokke pen arong mai meeting ke dudam pachimit me pintanglo lason si APHLC Ratchari Asong atum setame along constituency along mai meeting kapado chimit me pinlo lason si therepojiklo niphai inkora troxier ni setame langhan patu aklamalong tame mai padoponlo Laso amayalong constituency hini aradatum chetodun lapen pregjam Ratchari Asongatum che OC 97 ahemtunatum APHLC asongalong chepa ogdun Laso along sar kiridong par kurusing timung Bikrom Hanse lapen kaprek man kedo atum chetong dunsi jai mek misen pen pachunpo Joy Kindeng pen ko helet milik report Karbi Anglong News Channel Pinilada Dongkamukam Town Committee APHLC tumpen sidak labang sol program payment mo lo lapen hako Bitung constituency lapen Rongkhang alang litung patir people si pinilada mass joining a program lapen ke 6 schedule awareness la hini pachirop si pinil bang so mai bipon lo kasi labang so mai ki bipon lo ladak Jasamet Bitung Rengthama constituency pensi APHLC along BJP atum nang si pokon lo ladak kaddo ko ipen don chok sirke prat choksi an BJP atum APHLC long nang si pok don 97 house ada nang tum don pinila bang so maya long kan jasemet nang pikile once nang tum ning ke develop Karbiang long arara tum ta non la bangso MP giwang jilang MP election ana bangke chini derlo je kopia pot pulote Karbiang long arada tu council sakuri ka chokle ma tumta dormaha alang tuman pidek the ningkan pho alang tum contract abilong le non BJP ruling government atum alang council pe alang tumhan bill pidek the laso jone si Karbiang long arada tum non bangke aningi punglo Karbi pupelo lapen ke doan inglong oso lapen Karbi long alo ke ongdung kapre ka khai tumda nona bangke BJP aphan bangke reject lo ke koilo ke koya the bangal helo alang litung Karbi long ara aphan glang thek the lapen labang so council alang litung chari thek the laso pena posi nilitung APHLC pen ke Karbi long atok ano nilitung meeting damlo nilitung meeting ke damlong tinta nilitung Karbi lapen inglong aso nilitung long nang stong dono lapen alang itu apa nilitung tangka puisa lakatu ko nitung kipi pen nitung long mai thailang tum nang kidun bugali talang itu maning hang besi APHLC party long army wang alang itu nang si pok dono pini lokta long thom elong bangke ha dak lang phera hom constituency long si hadak BJP kong dong BJP tum nang si pok lo lasong thasai pini dak kong dong BJP tum nang si pok lo lapen pini haladak so chenga constituency long da BJP tum si APHLC long nang si pok dono lason raksi kapre kadim ta lason ani wang si
APHLC long BJP lapen Congress lapen ASDC tum nang sipolo la sini tung bang so teng ben kacamata pulote Karbiang longara nonta aning ki pung binong lo porsi nona phong bang ke APHLC aphan nang pahai vek po bang ni tum dan ning thedo kolo Kita kahin no, lepas kan jadi kan sistem ini lepas. omor di soge lage thang daga limuni lage forlen long le long tangka ke cho ke panglim lag mute thexer lo nei lapen ke alang phan revenue em si pek mati revenue em alang phan ar pupe kok pet council che do de ami thang mo kar satum long le pota kache semarji pu phai lalang long abui pending thu ningkan ni tho manda lang lagi file ching pupe suhi pipe alang ku pusi kam chiklem thek pongati akache prek la hello lasi lapuson akathek thek ka chini ne abange Karbiang longra thek holo jai kathar kupilo alange inut thekser IAS DC commissioner ke matang bang aron ben lok kam ke klensi karitial thuan lo lasinon alang li haide lo bote aron ben si kam klempo omor di soge lage sikshidula chide India constitution la chine lagi council la rules act chine lagi chine se la longli puta pide ke delo chine se la sarti pangcho longli di vikson ji puta vikson hai delo mate la hello ga sipre ke lasi la hello Karbiang longra tum ka chine bange Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu